Beuet nyan teungku, takheun jak beuet. Bèk salah. Ho neujak, jak beuet. Beuet nyan bahasa Aceh, tapi tapeugah. Ho jak, jak beuet. Jak beuet nyan bahasa Aceh. Tapi dasar beuet kon bahasa Aceh. Tulisan dasar kon beuet. Beuet cit bai'ah. Ba, ya, in, ta. Bai'atun. Geubaca lé nèk tanyoe kareuna han jeuet keu bahasa Arab, beuet. Kon. Nyan keuh jeuet meunyoe Jawoe tok tan Arab, nyan pih masalah. Lagèe ureueng baca lam kitab Jawoe na. Selanjutnya kita mengakui bak Nabi 25. Zulkifli. Meunyoe ureueng hana geuteupeue dan teukeujot-keujot geuh nyan barô geubaca, kon Zulkifli geubaca, dua kapai. Sabab zau, wau, ha, na lhèe keu dua. Alif lam, kaf, fa, lam. Meunyoe bacaan droe, Zulkifli. Tapi karena gobnyan kon teungku. Leubeh. Sabab beda jih lom. Ha, ureueng jameun nyan kok jai bahasa ureueng jameun. Ha, ureueng jameun nyan meunyoe teungku nyoe si leubeh bak ureueng awai. Keujadian baroe jih, nyoe hana tatong peugah ngon bahasa Indonesia, bèk kaya Abu Hato salah. Ha, nyan keuh jeuet salah awak peugah peraturan, brigade dah na meujanjian. Ha? Cerita jameun baroe jih, peue cerita jameun? Lam gampông kan na jak samadiyah-samadiyah. Ha, na ureueng meuninggai gampông, jak samadiyah lah. Ha. Geupeugah pengumuman lé Teungku Meulasah, lé Teungku Peutua Meulasah, nyoe tanyoe lheueh seumayang, bèk tajak tawoe ilèe, bèk lé tawoe rumoh, tayang dua kan. Ha, jadi bak rumoh jih, ka keujak ka mandum. Cok dua, cok puluh, karena hana listrik, beudôh beurangkat. Ka trok bak rumoh ureueng meuninggai, hai sampai ngon uroe nyoe lagèe nyan, preh jamé lah. Cuman beda jameun dengan uroe nyoe. Ha, meunyoe jameun untuk pimpinan, pemimpin doa, teungku, teungku imum ataupun teungku peutua meulasah, na geuleueng tika duek kana. Sehingga na bahasa lom bahasa Aceh, jareueng tajak geuleueng siduek, jareueng taduek geuleueng tika. Meunyoe jamé-jamé thot, ileuen ka duek. Hai guru hukum jamé-jamé thot. Nyoe malam nyoe ilôn na tika musala lah, na ureueng peusilakan karena malam nyoe baru trok. Meunyoe malam singoh mantong na inoe, meuthot anyong dan pajan hawa. Nyoe hai, ureueng Aceh meunan nyan. Ha, langsung-langsung meujuleuet that bu laén sabab. Jadi, 'oh watèe trok jamé keunan bak rumoh, meunggok, nggok, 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 hana netrang di muka teuma, sabab ngon tuha geujak. Geujak lapor lé ureueng pruah jamé, ureueng preh jamé geujak peugah bak ureueng tuha nyang na i rumoh. Teungku na jamé, ipat na rombongan jamé. Hai peue na jamé-jamé kan kayue piôh. Ho kayue piôh, hai kangieng ju padang paduek kayue duek ju. Kan ka beutôi ngu. Ha, ya, meunyoe teukeudi kayue duek mandum nyoe han sép tika. Pakon han sép tika, nyang na tika duek siot. Meunyoe bak rumoh Aceh nyan na tika duek nyan tika dua lapéh nyan ubé paih sidroe ureueng duek nyan. Le that hai ôn bak rumoh. Berarti nyan keu ureueng tuha-tuha gampông lah, keu jamé-jamé terhormat, keu tokoh lah. Tokoh agama, tokoh gampông. Meunan geuseudia lé ureueng awai ngat beda. Man tika nyang na sikrek. Geupeugah, "Meunyoe tika pat kuleueng, hai ka lheueh bak geuduek teungku." Toh nyang trok nyan kan teungku mandum. Pat ka teupeue teungku? Hai meujakrong, jakrong. Hai nyak, teungku na kupiah. Kupiah mandum, hai ureueng woe meulasah peugah na kupiah. Hai bangai, keunoe kajak lé ngon aku peucara. Putra ka peugah, tika siôn sagai, hana ka teupat leueng. Pakon hana ka teupat leueng, kan ka leueng keu teungku. Kan ka kutanyong teungku bak droe, neupeugah na kupiah, nyan kupiah mandum, teungku mandum. Hai bangai, kupiah teungku lhok, kupiah landok dua. Na ka deungoe? Kiban até geuterjemah. Nyang geukheun landok, u teungku-teungku droe. Hana meu'oh saoh. Nyoe keuh nyoe nyang timbul keusenjangan, inilah penyebab Kalau seandainya agama ini disampaikan oleh orang yang tak paham dengan agama, itu tanda kiamat nyata. Karena Rasulullah telah menyampaikan, ini kita baca dalam kitab Sirajut Talibin na, ataupun dalam kitab Jawa Minhajul Abidin juga na, peue Nabi na peugah, tanda kiamat, kasirul khutaba, qalilul ulama. Ulama yang sebenarnya dia bisa mengajar dan juga bisa mengamalkan. Alim yang amal. Cuman uroe nyoe, lé geutanyoe meunyoe tapeugah awaluddin ma'rifatullah, ureuëng jameun geupeuna agam. Kiban geukheun lé ureuëng jameun, din awaidin, din awaidin, awaluddin ma'rifatullah. Karena dasar hadis awaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Tak kenal Allah, tak punya agama. Banyak kejadian sekarang, orang mengakui ada Tuhan, tapi saya, dia selalu melawan Tuhan itu sendiri. Hana seumayang lah, hana jak beuet lah, macam lah. Jak beuet nyoe Teungku kon peurintah Teungku. Hai cut ba, jak beuet nyoe kon galak Teungku. Untuk kita belajar agama, ajarkan untuk belajar dan terus belajar, ini bukan kesukaan para ustaz. Bukan kesenangan para guru-guru agama, tetapi mereka mengajak. Kenapa? Karena yang pertama, ini ajakan amar ma'ruf nahi mungkar. Coba buka Al-Quran. Di surah At-Taubah, Allah langsung memerintahkan, "Tidak semua orang beriman aku perintahkan untuk berperang fisabilillah." Artinya angkat senjata, kayak saudara kita yang ada di Palestina. Ada yang hadir di medan peperangan secara nyata, berdarah-darah, bahkan dengan nilai syuhada dunia wal akhirat. Bagi yang berperang, alhamdulillah. Kita yang tidak ikut dalam peperangan, adakah kita bebas tugas? Tidak. Allah menjelaskan dalam Al-Quran, kalau kalian tidak ikut peperangan, hadir fisabilillah, kenapa tidak? Falaula, kata Allah, kenapa tidak ada di antara kalian yang keluar daripada kampung halaman untuk belajar ilmu agama sampai kamu paham dengan agamaku? Kalau kamu sudah benar-benar tahu, kembali kamu kepada kampung halamanmu, ajari keluarga. Ureuëng muprang, cit ka geujak muprang. Tujuan geumuprang geupeudong agama. Agama ka teudong, sedangkan iéleumé tan, nyan agama nyan akan tenggelam kembali. Nyoe uroe nyoe tanyoe di Indonesia nyoe. Tanyoe memang kan dalam peperangan. Artinya perang yang berdarah-darah. Tetapi kita harus tahu, sebenarnya kita dalam peperangan yang lebih besar daripada peperangan yang ada di Palestina. Musuh terlalu kuat dan dia tidak pernah nampak. Syaitan, nafsu, dan lain sebagainya. Dunia. Manusia serakah yang hanya berusaha untuk mendapati semua yang ada dalam dunia. Ini musuh nyata. Susah kita untuk mengalahkannya. Orang yang hadir dalam majelis ilmu sebenarnya orang berjihad. Makanya Nabi kita menyampaikan, kalau kamu ingin mendapati ketenangan dan kebahagiaan, sabda Rasulullah, "Man hadara ilal majlisil ilmi, wa iza asya asya sa'ida, wa iza mata mata syahida." Siapa saja golongan umatku, siapa saja dari kalian yang mau hadir dalam majelis ilmu, apa janji Allah kepadamu? Wa iza asya asya sa'ida. Setelah kita belajar ilmu agama, setelah hadir dalam majelis, kalau seandainya Allah masih mengizinkan kita hidup di dunia, insya Allah hidup kita akan bahagia. Wa iza mata mata syahida. Kita hadir pada majelis ilmu, setelah pulang kita meninggal. Ajal menjemput. Mati kita insya Allah mendapatkan nilai syuhada.